Ifa. Pwe no mwana. Kana ren oninni. Ngeni oka, sorry. Ngeni paka. We're going to the swings. Ap mesen mechan. Upwe, ia. Pwan auchea kan. Sap tairi orokka. Cheta. Kawes? Yeah. I want. Weia. Ia me wes. Kokorat. Sa nai fori utu. Io, sa chok. Ita sipwe pwan. O, chok ekkan. Oninni. Mei we. Ea pwatat. Me fan na. Ei, a kasire. Ka ekieki, o ai we ura. Epwene emweni. Ua nga, ese pwan ka ekieki. Ina, pun ion epwe kan. Ewe ua kopwe ura ewe tetene nimu. Ka katekisi, ai tir pwan sipwe wan. Sipwe kan ai tir pun epwe sine. Chak ngang ita nge oki. Ina kon. Wewe me sipwe ura. Ia sere sipwe kan kei. Awora en rero. Sera me serepke. Mwirin ei October, a poputa ei katekis. Ion na sipwe anisi. Tipen me tun. Aitik. Na churara met. Churara ni kapwech. Uch me nusus. Oi, waseu. Pwe ka me achiu. Pwan iei ewe chicken, chicken ese pwan pete. Pwan ekkana nis chinep, kana nap, kana samon. Me kan ia me kuye sefin. Ekkana noise, ka wona playground. Ika iwe se patuna. Ei. Ni pwan ni tawe, oh, tawe, meni ta. Ai we, taro ina pwan ina tu. Oh. Nte ochunakin kabi. Oh. Ne mwirin ekkewe pwan crab re tuna. Re pwan tuna ne. Pwan usun kese sani ono kewe. Pwan usun kese sani. Meni era tuna. Apura. Puni. Ina epwe tepetek katon. Nei. Won YouTube ese wor. Napengeni nei ka viewers, won TV. Ne ka pwan affata. Use pwan kukkun ena meni ina pun use pwan kakkato. O, emon. Ia ponu ai? Ponu, ponu. Ua, ia ua wes mo, ai kuku sipwe ken no won Facebook.